2023 বিধানসভা চংমারি গান্দারক ত্রিপুরা মথানো চাজানাय lukurok salbrungno kisarok ত্রিপুরা মথা kurukna phaising tabok chongmari asok thaino toigui kokbang laijak joto thaio kaisa asok thaio khoroknui khoroktham khlaigui nomination rilaijak ত্রিপুরা মথাni bwkhak tui o asok thai no toigui kokbang laimano nugui tongkosong lukurok belai khengwana laijak salbrung social media go nogo ত্রিপুরা মথাni leader rok kaisa asok thaigono khorokba khlaigui chongmari asokani bangui cheleimani nugmani tamo bangsinai ত্রিপুরা মথাni thinang one last fight hinmani abode one last fight ba ngui tongkha ta kokka sajak tongkosong lukuroni khugo nirungnai tongdi soyakari chini thinani mangplikno je nono je runel bo emotional attack khai tongmane nang abo bonjo khai hangang ka kai buba grano nang emotional blackmail ta khajire ni o emotional blackmail khai mane buba grane bukha thui yori tongkha nang buba grano bothana tana sire runel nona ang sabo nang emotional black khai mane amo bondo khajire thangnai bigoto edise election purbo hayo nang building sakani klaioi nang thanya nei nang emotional blackmail khai tabu ko hayo nang marogo hasi tau thanya nei nang tabu buba grano blackmail khai jo nona ang challenge ho nang buba grano ai emotional blackmail ta khajire Jodi nang mandani borok blackmail khai jangang kai nono sing omandayo yapri nani reglak nang omandayo ni yapri tonglak nono tang tabok request kayo nung omandayo party yakre khija eta ji mo thawana support thai jongmane dai bongora guru no go borok ja borok se ma se signo ta hamle aban bage bogle nokri khaja ka biji party on problem no go bijaki prado tabo subida mano tuina no puk mano joto sisi lama ni kong mano aban bage borok koi poribar khija itu satu poribar buta kata buta asli proses ni orang lagi support